ngolowa chaka chilichonse ndalama zimene zizibwera ndipo iniyo aku constituency muzigwirisa ndipo years mwinaso sindidziwa kuti skulu chifukwa choti fees alibe maiso akulephera kulipira koma president analamula ndipo mu manifesto muli zoti primary ndi secondary zikhala zaulere. Vuto timakumana nawo lija la kulipira ndalama za mayeso manebu kaya ma ID kaya zachitukuko zimene zija kuchoka pa 17 September basi muiwale muzigulira zanu. Komanso kanina ndioti aphunzitsi amene azikhala m'masukulumu tiyamangira nyumba zawo komanso tipanga chotheka kuti aphunzitsi amene akangokhala kuti amaliza maphunziro awo azilembedwa ntchito nthawi yomweyo sizomadikiranso yayi. Nkhani yachuma pali nkhani yokuza forex pakali pano forex yavutiratu kopsa amabizinesi zikuavuta. President alengeza ndipo mu manifesto mulimoti forex izakhala ikupezeka ndipo anthu amabizinesi ogula akatundu azipeza ndalama mosavutika. Chachiwiri ndi nkhani ya chiongolazanja cha mabanki. Chiongolazanja ichi panopo chinakwera ndipo president anatilengeza anatiuza ndipo manifesto zilimo zoti ndalama ku banki ukatenga ngongole uzapereka chiongolazanja chochepa. Komanso kwacha yathu panopo ikugwa koopsa koma kungolowa mboma nkhani ya kwacha akonza kale zonse kuti kwacha ija iyamba kumachita geni mphamvu mwinaso kumafana ndi ndalama zina zikulu zakunja. Komanso pa ndalama zomwezi pazasungidwa ndalama zapadera zimene zizathe ntchito yake kugulira fetereza, kugulira mankhwala mchipatala komanso kugulira mafuta amagalimoto zimenezi zizapezeka chifukwa zimene zisungagula opanda ma forex. Ndezo ndalama zotere zizapezeka ndithu ndipo aliyense izakhala yosauka. Chachiwiri ndi nkhani ya ulimi. Akuno mmakonda ulimi mwaona kale chimanga apo kachilipo folo koma mdziwa kuti chimanga machikonda. Nkhani ya fetereza azapezeka paliponse komanso mtengo wake wotsika. Mbewu izapezekanso komanso yotsika. Ena pano mwaona mitengo yake yochita kuopsa kuti ikwanisa ubwino wake ekhala mvula isanagwe mugula mbewu zotsika. Ulimi wa nthirira tizapitirizanso kuti anthu ena azitha kumalima kawiri kapena katatu pa chaka ncholinga choti mbewu zofunikira ngati chimanga tonse tizikhala nayo ndipo zitha zonse zikhala zoyenda bwino. Nkhokwe zathu zimene timasunga chimanga panopo mwina kupitako sukapezapo ndithu palimodzi lomwe koma ndi chifuno chikubwa cha manifesto yathu ikuti ndalama chimanga mbewu nkhungo zathu zakhala zikupezeka kandi kucheza kandi kukanengo zakhala zozaza ndi chimanga. Ngani ya malonda pali kukhazikisa malo omangako mafactory zili mapulani ndipo mafactory akhala paliponse ndi tichikhulupirira kuti mafactory amene akakhala anyamata azapezako ntchito ndipo ambiri azalembera ntchito ndipo zinthu zakhala zabwino ndipo zinthu zambiri zizapangira muno m'Malawi momwe. Komanso tikayenda msewu wonse kumapeza kuti azimayi amatha kugulisa tomato wawo 2 days waonongeka. Tizapeza chitachotheka kuti tizayika mafriji amphamvu madera ngati amene wamisika ngati imene kuti akatundu amene aja asamaonongeke anthu azitha kugula nthawi yayitali. Ngani ya magesi tizilalemba pafupi tizisakuchita connect magesi osachepera anthu 200,000 pa chaka. Komanso tizapempha makampani ena obwera kuti azathandize ngani za magesi komanso mitengo yake ya magesi izakhala yomverako kuti aliyense azitha kupanga. Nkhani ya mtengatenga ndi mtokoma
pali nkhani ya njanje, timanga njanje zambiri, komanso tiyesesa kuona ntchito za mlengalenga, ma-airport athu, tiwakonze, komanso nkhani ya misewu. Pa 5 billion ija tizayesesa kuti konstituency kugwirizana kuti misewu yotereyi azitha kumanga anthu akuma constituency. Pa nkhani ya masewero, a president asanachoke amamanga ma stadium awiri ku Blantyre, ndipo tinene kuti ground la Bullets ndi la Wanderers zizamalizidwa ndipo zizaperekedwa kwa matimuwo. Ngani ya umoyo, timanga zipatala pafupi constituency yonse, komanso tiyesesa kuti ma university timanga okwanira, ndipo yesesa kuti anthu akhale kuti akuphunzira bwino nthawi zofunikira. Ngani ya ulamuliro, ntchito za maboma, komanso nkhani yayikulu ndiyoti anthu amene akapuma ntchito amavutika kupeza ndalama zawo za pension ndi gratuity. Izizo izakhala mbiri yakale, azizalandira msanga, komanso anthu amene apumawo ndi pamene amafuna iyoti chithandizo cha chipatala. Choncho medical cover izapitirira imene kwa anthu amene apuma ntchito, ncholinga kuti azithandizika mboma lino. Pali zinthu zambiri, koma chifukwa cha nthawi, zina mwa zinthu zimenezi ndi zimenezi. Thokozeni a president kuti pasampata kuti tiyankhule ziko mwambiri access. Tieni raombele manja. DPP waye! Your Excellency, ngati Central Region chipani chadzuka, tikuthokozeni chifukwa chotipatsa mnyamata Alfred Kangata, mwana osaopa, mwana olimba ngati chitsula cha njanje. Nthawi ino bwana, nimafuna kuti ndayimiritsa Vice President amenewa, mumuone dzina pano pachikola pacha pakati limangutisa pa unyolo. Olemekezeka Alfred Kangata, Vice President Central Region. Ziko mwabiri nthawi yanu. Bwana vipi ndikupempheni pang'ono pokha 2 seconds. DPP waye! Guys, chala mwamba huko. Tisakhale ngati tili atati aziziwa kuti tikwasangalalira pano eti. DPP waye! Bwana vipi mulankhula pasedwapo. Koma panali dongosolo, panali asaonda, amati panali utenga umene amafuna apereke kwa anthu akuno bwana. Ndiye mungotilola 1 minute yokha asaonda, pangani ndithu mwa changu. DPP waye! Asaonda maziwa, mfuna maziwe ize. Chala mwamba. Apita oye! DPP oye! Hawi siri kumbali yathu, ndichita mwangwazo. Choyambirira ulemu, a president yathu, Professor Arthur Peter Mutharika, amene ife balanga kusanja madiboko mwini mazi alipano. Nipeleka ulemu kwa president wa Ford, Bwana Enoch Chihana, ulemu wanu bwana wankulu. Nipeleka ulemu kwa Secretary General, a Vice President alimediatu Mai Jinyansa, ulemu wanu Mai Wanga. Pano pali ambewe, a Prophet Mbewe, a President yathu achipani, komanso tindi a Frank Mwenefumbo, ali pano onse ulimwanu. Kuti tikhoza kumaliza onse sititha. Koma ni mafuna kanthawi kamene andipasa, igwirepo ntchito pang'ono mulola inu.
Chalamwamba apita woye. Magaye mukundimva? Nding'alule. Chalamwamba ndimafuna ndikuze ni mauyawa mumve kwa ine. Chichewa chili pano nchonena kuti watu kumwera timati mwanani kholo kana naravate. Chalamwamba nkhondo imene yakula lero anthu akulimbana ndi njala, kukwera kwa katundu, mafuta kulibe, koma UTM sakugona kulimbana ndi katundu akhalapa. Kodi mafuta aziko lino asuka ndi profesa? Katundu akukwera akweza ndi profesa? Ndimafuna ndisayankhe koma ndikuyankhula mwachidule. Ndafuna muziwe patirisha kaya kuzolowera zochekera zosamba zomangira wasiya profesa. Chalamwamba ndifuna ndiyankhule mauyawa kwa mwana wina, mwana isi wandani. Ife tikukalambira mundale ndi achihana. Ife tinali anthu onyamula zaziwiri mwamba timati Victory ndi simbi ya moto. Ndimafuna ndiyankhule ndi Daliso nyamula ndi makamera aone Daliso uthenga wake. Chalamwamba Daliso, iwe mwana iwe ndi wang'ono. Kwa ine ndakusiya mtunda wa utali. Ife tadyesa mbuzi opanda sabato. Daliso ndikuchenjeze, iwetu wanyamula khofi ni pamutu. Chalamwamba chipani cha UTM suku chizwa komwe chachoka. Wakagula ni ndalama, suna kule chipani wakula khofi. Ndikuchenjeze Daliso, utenga umveu mukulimbana ndi katundu akhalapa. Kodi anadya Saulos ndi Peter? Chalamwamba Peter mene amakhala kumangochi anali ukwati ndi Saulos utata. Anabwera nyamata yo onesa boxer akuti zinache Lazaro. Anapanga naye ukwati, amakakhala kukasiya, amakasamba msinje wa ukasiya. Akuti anadibwa Saulos, anadibwa ning'ono ukasiya, anadya ndi Peter. Chalamwamba Magaye tigwirepo ntchito. Ndimafuna ndiyankhule chipani cha UTM kuli aineka. Chipani cha UTM chipani chene mulibe anthu andali ambiri aja ndocherera ogulisa mowa oyitanira minibasi, mulibe munthu andali. Ndikuchenjezeni ana inu, ife tikuziwa aprofesa ananduza ine pa 21 August 2017 adati George, umve mauyawa, mitengo imadulidwa ntengo amadula ndi chikwanje, koma chikwanje echo amaikako chikumbu kapena tabwa. Tabwalo ni mwana wa ntengo. Ife tikuza kuda kupanga ni kanyu inuyo kuti mugwese mitengo. Chalamwamba liyankhule ndi anthu akwa patirisha kwa Namphungo, kwa Nkando,
mumve kumeneko munthu akamadwala malungo amadwala chifukwa uzuzu wa muluma. Njala mukuvutika nawo ya Malawi pachipanda Saulo ndi UTM kukwatirana limodzi ndi MCP njala kunalibe. Ningalule ngati Katundu wakwera, ngati Chimanga chakwera, anapangisa kuti munthu mbusi ali apa akhale president, anali Saulo ndi UTM. Chala mwamba koma ndimafuna ndikuwuzeni a Malawi, Mulungu watikondera. Zikanachitika izi Profesa palibe tikanazunzika. Chala mwamba apita woye. Mulungu watisungira Profesa, anaona sokolo kuti azatipulumuse masiku ansauso. Musadere nkhawa, limbani mtima, tamvera Ntandire. Iwe Ntandire, tamvera kuno, usaope, usadandaule. Akadakhala kukhala nafe Yehova, akadisiya tokha, tikanadibwa moyo ndili chani. Koma Mulungu atisunga pa 17. Nafuna ndikuwuzeni chifunga chonse ichi chikutha. Ningalule sensa chakwera sensa pali chani pachakwera. Salima Konzeka penga Salima Tanofu Baraka Tanofu ndini mauti kumana kumeneko. Ambuye akudaliseni onse. Zikoma kwambiri. Tata ombeni manja amene analisa Honda. Zikoma kwambiri. Nthawi yanu Honorable Vice President. Ndadziwa kuchotsa jakete ili atata aone kuti mwana uyu mpangolini. Pangolini waye! Pangolini waye! Nthawi yanu. Chala mwamba. DPP oye! Profesa Arthur Peter Mutharika oye! Mwalandira dadi ulemu upite kwa ino president Profesa Arthur Peter Mutharika. Ulemu upitenso kwa amayi athu okondedwa Gertrude Mutharika, Dr. Jane Ansa alani nyimbiti wathu mulandere mwanu. President Afford achakufa Chihana mulandere mwanu. Ambewe David Mbewe mulandere mwanu. Frank Mayefumbo mulandere mwanu. SG Peter Mukito mulandere mwanu. Maina Vicha mulandere mwanu. Administrative Secretary mulandere mwanu. Lead Opposition Dr. George Jabonda mulandere mwanu. RG Kambalame mulandere mwanu. Ndiyena no sakambwere pano mulandere mwanu. Zomwambiri. Chala cha dadi amakoze dzavura chala cha dadi. A president ine ntchito yanga ndiyochepa kwambiri masana ano chifukwa zambiri ona bosa onda zimene ndimafuna yankhule ayankhula kale chifukwa alipo achinyamata kamene ndali nyanyamata ena amene afadzilimbana nanu chakula chimene amafuna nkufuna kutenga mpando wanu, amafuna Malawi awasokolesenso kachikena. Koma potosa onda yankhula kale ine sindipisa konsekwe iyayi. Koma chachikulu ndikufuna kulimbikitsana na president komanso kukukuzani kuti Central Region imene amati kuchipinda kwa Congress Party ndi imene yankhula pa ya Malawi kuno ku Central Region
a president ntchito imene ifeyo tinawina komanso tinatuma central lead pano malizatsi yake ndi amene mukuwaona apawa. Central region ino ya president ndi malo ovuta kugwira ntchito kwambiri. Kuli anthu ankhanza, kuli anthu opanda chikondi. Tayesetsa ng'ona ija kudula pakati chifukwa timati tiyende imayasama kuti tilume, koma nafenso tinanenetsa nena kuti zingavute zingatani chifukwa cha malo amene akuvula kuno Malawi tipanga china chotheka kuti mpaka nthawi tithane nawo. A president ndithokoze kwambiri region, ndithokoze kwambiri na Bochisale ndenthano onse amene ndano pa Central Region. Chiyambi chathu chinali chovuta kwambiri kuti tsiku la lero kuti anthu onsewo adzituluka chonchi, kuti anthu adzivala sawo za DPP ndi kumayenda sinali bwana president. A president mafumu kumakhala chonchi anthu onsewo azibusa kudzaoneni pa Central Region pano kumwambaku kuli Mulungu. A president anayesetsa kufuna kukuonongeni dzina komanso mbiri kukunyazitsani kuti simuyima iye sizitheka, koma mutangotuluka kuchoka kumangochi kulengeza kuti mupita ku Mzuzu munangondipempha kuti vipi ndikufuna kuti ndapatse mona anthu pa thanki, ndipo ife tinanena kuti a president afuna kupatsa ndi pa thanki, koma a president mutatuluka munangofika pa thanki paja akuti ambulance ya MDF inachoka ku barracks kupita ku State House chifukwa nakomoka ndi anthu anali pa thanki paja. Zinthu a president sizili bwino iyayi. Mwaenda president kupita ku Kasungu simmafuna kuyima iyayi mutamva kuti agwa ndi BP, koma anthu ako Kasungu anokakamizani mutayima nawonso ananyamuka kupita Kasungu komweko mpaka kagona ku Rest House ya president. Zopetsa chisoni a president kuti tsiku la lero pa zaka 5 zosapita zija anaolonjeza Malawi makamaka anthu a Central Region amene amadalira ulimi kunena kuti adzakwa fertilizer ndi kanthu kuti a president sankanena iyayi. Munthu mbusa kumanena kuti adzagula fertilizer ndi kanthu kosamanena iyayi. Amalawi anthu a Central Region pona ndi mbusa adawavoteradi, koma pano amba kukana kuti kanthu kosananene iyayi. Kodi Amalawi mufuna mavotereso anthu abodzawa? Ndiye anapita ku Kasungu kuja kuti iyayi mundivotereso. A president akana anthu sangavotereso mpaka kugona kuloji kumene ku Kasungu ini kuti anthu awavere chisoni, koma anthu akana sawavera chisoni achakwera iyayi. DPP oye anamva kuti mupite ku Mzuzu iwo adanyamuka kupita kukalonga kuchitipa, anakagona kuchitipa Rest House kuyesetsa kunena president akunyezitseni, koma munthu zoona mphamvu zake redi akuti ona mphamvu zambiri kukagona ku Rest House kumakayenda m'misewu yakalekale imene alonjeza anthu akumpoto kunazananga misewu. Lero akatusa misewu yomweyo nkumata avotereso akosa msewu pamene ali nzeru. A president imene ali zaka 5 palibe chimene apanga. Lero akumauza Malawi kuti amanga misewu imeneyo inapita ndi boma la Professor Arthur Peter Mutharika Kalabawo. Misewu yonse ali mtawuni imu inamanga ndi boma la DPP nditelo osalele musipia chifukwa zimenezi mukaona zili mapulani a President Professor Arthur Peter Mutharika.
amadasanira ndi Profesa Arthur Peter Mutharika lero akumanena manga misewu lero akumati boma lomwe kodi boma lomwe likhala feteleza 150,000 kwacha kodi boma lomwe likhala lososa Forex muno Malawi mwando amene afaliramu edi mwando amene afaliramu ndine nyamata rozindikira mukundimva edi ndavala shati ya white ndavala tai ndine nyamata dongosolo sindingasapore ng'onene yayi tikumvana pali zifukwa zimene salira Profesa Arthur Peter Mutharika the president wa nzeru anthu a Central Region mene ankalamulira dziko la Profesa Arthur Peter Mutharika chimanga timakulopa 80,000 kwacha mafuta anali pa 600 kwacha ndalama yakunja mapeseka m'mabanki panopa china chilichonse pamene chine chikutheka pali chifukwa chamene alasapotere a president ine ndamene ndikuyimira kuno ngati MP kuno anthu analembetsa kolona ndi 37,000 kaende amene pali ponse kuna president andiuza kuti mavoto onse akuvotera na president komanso ndine ndemwe ndiye vuto la nebawo ali ndi vuto lomafuna kuyesa zida ana abwerapo kupanga mawiso stop kufuna kupanga kaunta zimene mwina apanga president pa tank anayamba kuyenda kupita 23 palibe chinatheka anatsamalizira kuno kunoko anthu anali pa kapolisi apo pamenepo apo kulephera kubwera kuno mukaonaona president apa grade anayamba kupala pano ankaona ngati kuti adzakwanitsa kupanga msonkhano ngati uwu msonkhano uwu amapanga ndi mabig okhawo ka Profesa Arthur Peter Mutharika DPP oye ndiye ife teka msonkhano lero akuti mawa afuna abwereso pano mwaoneti ndikunama a president munthu akhala ndi pressure loko akakonda mkazi akaonzode ndalama zatha amafuna kupanga impress mkazi kuti amukonde afuna kupanga kaunti atapanga apazi angoyaluka mawa muona president sizingatheka kubweza anthu ngati amene wawa iyayi anthu awa president akubwera pa chifukwa chanena kuti agona ndi njala masiku onsewa zinthu mlamulo sizili bwino sikuti akubwera ife cha mtendere iyayi koma akubwera ife cha mavuto ndimafuna ndinenso a president mangono nena kuti a vice president akumpoto a Jared Muhango adayankhula nkhani ya asilikali atamva zimene zija kuti asilikali ang'onoang'ono alibe manyumba anayisa ma house allowance anebawo alengezanso kuti wiki yamawayi akupita barracks kumene afuna akalengeze kuti abwezeretsa house allowance komanso apanga china chilichonse cha asilikali nthawi yonseyo kuti anali kuti akufuna kuti asilikali akhale mbali yawo nthawi imene iyi ndiye mafuna nene kuti amadziwa kulonjeza koma kupanga amatani kodi kumavuta koma ndi bwino kuti asilikali akauza zimenezo chifukwa opanga zimenezo ndi Profesa Arthur Peter Mutharika pa 16 ndi pano DPP oye mulungu ndiopsa anapanga maplalamisa a president wa manga a president watsakulira sokhaso pa 18 pita mtsogolomo a president tipaliso anthu pano amene foti alandira UTM chifukwa cha nyamata ajama panga zofuna dzikunyozani iyayi ine ndimapanga chuma ndine ayi ine koma visi sindingatchule dzina a president chifukwa kuti ineyo sisaziyanganso iyayi sisaziyanga iyayi koma zimene fe tapanga takwanitsa kuwatenga anthu onsewo pa Central Region pana UTM wo ndipo abwera pano afuna kuti alandire kuchoka ku UTM kubwera ku DPP chifukwa fothanisa inuyo anthu nonse a UTM tabwerani kutsogolo kuna president akuoneni katutsani uko ife a president sinimakonda kuyankhula iyayi koma timagwira ntchito Wasaka,
Order. Oyimira okhawo kaya mwina abwera abo oyimirawo. Koma ndi gulu limukwana wa president. Tikukamba za Mayani, tukamba za Dedza, tukamba za Nchinji, tukamba za Dowa, tukamba za pena pali posimo seto chana president. Akhale utsogoloko wonse uko.